Nyob zoo os. Koj lub npe hu li cas na? Maiv Ntxawm no, hais kom nrov zog lawv thiaj hnov. Lub npe hu cas? Maiv Ntxawm, xeem dab tsi os? Xeem Thoj ntag. Nej nyob lub zos hu cas na? Roob Nqeeb ntag. Puas yog mas? Roob Nqeeb es moos dab tsi os? Keej luaj tej tug niag me nyuam no na, moos Pheej diam. Khueem dab tsi, xeev dab tsi? Xeev na, lub khueem dab tsi? Xeev Nyab Npus Lis kaj, puas yog? Nyob lub zos Roob Nqeeb es moos Pheej, xeev Xeev Nyab Npus Lis yom. Koj meb ne mus dab tsi os? Phob ne? Phob tuag lawm. Ntxim hlub tshaj na, tus me ab no na. Koj phob hu cas? Hais nrov nrov. Tsis paub phob npe puas yog? Es meb ne? Hais nrov nrov, hu cas? Lub npe hu Tais Zuag no. Meb lub npe hu Tais Zuag, meb yog xeem dab tsi os? Ua, meb yog xeem Hab ntag. Keej tshaj plaws tej tug ncauj liab no na. Meb yog xeem Hawj yom? Es koj phob yog xeem dab tsi os? Phob xeem Thoj ntag. Es nim no koj nrog leej twg nyob? Nrog meb thiab nrog leej twg? Hais nrov nrov, hais nrov nrov. Nrog koj pog puas yog? Nim no koj pog nyob pem tsev los? Koj puas tu siab os tsis muaj phob na? Tu, tu tsis muaj phob no na, tu siab tsis muaj phob. Koj hais tias lub tsev xaus xaus nag los? Hais dua ha. Hais nrov nrov. Peb lub tsev es nws xaus xaus nag es mus pog nce mus ua es mus pog poob tais es mus pog tsis zoo. Pog tsis zoo, pog mob qhov twg? Mob duav. Keej luaj li os. Koj puas xav kawm ntawv na? Es nim no koj meb mus khwv nyiaj ib leeg rau nej puas yog? Nej muaj tsawg leej? Nej muaj tsawg leej es tau koj meb khwv na? Hais nrov nrov. Thiab leej twg? Yog Paj Ci thiab, Paj Ci thiab Laug Xeem thiab, puas yog? Thab Vim, muaj ib tug Thab Vim na. Es Ab Suab teb puas yog? Ob, nej coob kawg tos koj meb khwv xwb yom? Koj meb puas keej? Keej kawg, ntsia ntawm no, ntsia ntawm no. Es hais li cas rau meb, keej keej, meb keej keej hais cas? Hais nrov nrov sab lo lus no na. Hais tias es ua meb mus ua nyiaj es ua meb sab sab es ua tsaug ua meb muab nyiaj peb. No, es koj puas hlub na? Hlub kawg, meb ib leeg khwv hlub meb kawg puas yog? Ua, ntxim hlub luaj li os. Hlub meb ces kom meb txhob muaj mob no na yom. Kom meb txhob muaj mob, meb txhob mob duav, meb txhob mob qhov twg, meb ua nej niam yom. Es hlub hlub nej na yom. Li ntawd xwb los? Keej tshaj plaws peb tus me ntxhais na. Los ntawm no seb. Li ntawd ua tsaug na. Es li koj yuav tsawg txhiab nyiaj? Kuv muab li cas aus li ntawd los? Ua, hais kiag mas. Hais kiag tias aus tsawg txhiab mas. Aus tsib txhiab los? Ok, aus tsib txhiab no na. Nws hais qhov lus no rau kuv ces nws aus tsib txhiab yom. Keej tshaj plaws. Hais kom ntau ntau ces thiaj tau nyiaj ntau ntau na. Yog hais ua las voos thiab hu nkauj thiab na. Yog hais thiab ua las voos thiab hais nkauj thiab mas muab ib xees yom. Ho hais lus mas muab tsawg txhiab? Tsib txhiab puas yog? Ib leeg muab li cas niam tais mam muab yom. Tau qhob noom noj ntag lauj, hais qhov lus no tau qhob noom noj lawm. Ua tsaug niam tais thiab soj, niam tais ua tsaug koj. Niam tais ua tsaug Ab Ntxawm, Ab Ntxawm ho ua tsaug niam tais thiab. Li ntawd na. Lawv muab dab tsi rau yus mas yus ua tsaug lawv thiaj muab rau yus lwm hnub na. Lwm hnub mas lawv ua qhob noom yus noj los yus tias ub qab tshaj os no na, tsis qab los yus hais li ntawd mas lawv thiaj ua. Tsis qab los yus tias qab qab no mas lawv muaj muaj siab ua na. Lwm hnub ces lawv rov qab tias lawv niag me nyuam tid es tsis muaj phob es nqhis qhob noom es ua no mus tos tuaj noj no na na. Ces lawv thiaj tuaj tos koj mus noj qhob noom ntau ntau na. Li ntawd na, tais hlub nws os na. Lwm hnub tais rov qab tuaj saib nws dua na. Tais mam yuav khaub ncaws maij tuaj na. Tsam kuv tuaj koj tsis paub kuv ne. Puas paub? Kuv pais ntev ntev kuv tuaj koj puas paub kuv mas? Los? Ua cas tsis paub na? Nyob ze muag qub, kaus hniav yog cov kaus hniav qub, cas koj tsis paub mas? Ntawd, ua tsaug.